Escuchara por ahí. Escuchara por tu mente. Se usará. Está normal, chula. ¿Vos quieres, güey? Tampoco. ¡Ey! ¡Soy! ¡Soy de la cifra! ¡Te somos bonitas! ¡Te somos bonitas! ¡Ni cuesta, privilegiada! ¡Soy tam! ¡Listo, chime! ¡Listo, chime! ¡Listo, Склада спира да работи. Като започне работа, ще покажем да работа. Не ви вярвам! Не ви вярвам! Заклевам се пред всички, че няма да ме уволите! Заклевам се, че не си уволен ни приятел до Костя. Слез! Слез, успокой се! Христо, успокой се, слез!